Ella bo chi wedi cerdded ymyl twll Chwarel Talysarn pan does na ddim dail ar y coed ac wedi sylwi ar y twnnal ar ochr draw. Yn fancw. Dyna lle dwi am mynd heddiw. Dewch efo fi am dro. Dim pel golf tro 'ma. Wy. Un o'r wageni yn fan'na. Mae'n drist gweld pethau fel hyn wedi ei lluchio i lawr y twll. Ond mae'r twll chwarel yma'n agos at bentra, felly does na'm rhyfedd bod 'na bethau'n cael eu lluchio. Mae 'na lwybr cyhoeddus yn mynd ar hyd ymyl y twll yn fancw. Dyna lle o'n i gynna. Ffridge arall. Mi oedd yr 1870au yn ddegawd llewyrchus i'r chwarel yma, efo dros 500 o ddynion yn gweithio yma ar un adag. Ac i'r gwaith ddod i ben yn 1926, mi oedd yna dipyn bach o waith yn cael ei wneud yma. Nes i'r chwarel gau unwaith ac am byth yn 1945.
Dychmygwch y sŵn oedd yma efo'r holl waith yn mynd yn ei flaen. Dwi'n meddwl bod fi'n weddol agos at y twnnel ar rwan. Dwi ddim yn meddwl fedra i fynd i fyny fyna. Diolch yn uchel iawn. Ond efo nunlla i roi yn rhaed i... Dwi ddim yn meddwl byddai'n gallu mynd i fyny. Na, yn anffodus. Wel, mae yna lawer o faw adar yma. Chwiad ella. Gwely dongar. Dwi ddim yn gwybod. A'i ymlaen dipyn bach eto. Ychydig o flynyddoedd yn ôl, mi nath na wastraff llechi a rhan o'r graig ddisgyn yn fan hyn. Tunnelli a'r dunelli ohono fo. Mi oedd yna rhywun yn ddigon lwcus i recordio y cwymp ar gamera, ond dwi wedi methu dod o hyd i'r fideo. Mae'r dŵr yn gnisach wrth ymyl y graig. Mae o fel dŵr bath. Mlaen â fi.
Gwrachod bod fi wedi methu mynd I mewn i'r twnnel. Mae gynna I dorch efo fi yn barod I fynd.